Matijong achiklo niphai 29 arni, Nijang Karbi Anglong lakha 1 Duar Amla constituency keparlopon Vothatlangso Karbi Langpi aroi along Mukrang Self Help Group ahin pen chepatirpiponsi telong kevek kachepate ajai mek kepamanpon. Bangso telong kevek kachepate kebipon along Duar Amla VDC Chairman Gojen Kro arideng pen jaimek ingpuponsi telong kevek kachepate pangchengponlo. Laso along kechengsi ajaimek along kachepatepon lake Chingrum Club lapen Rongphelang Ove Kimi Club angbongsi kachepate pangchengponlo. Bangso pen aphi kadokave terang throksi angbong chepateponsi angdung kiti angdeng along an abangke Tharve Abi Club lapen Rongphelang Ove Kimi Club angbongsi chepateponlo. Angdung kiti ajaimek along Tharve Abi Club atum kangtang muchet ajok kechengsi anong-e lapen tangka 20000 chepalongponlo. Adunthu anong-e lapen tangka 15,000 abang lake Rongphelang Ove Kimi Club atumsi chepalongponlo. Lapen kethom anong-e abangke Dikisir Club atumsi tangka 10,000 chepalongponlo. Telong kevek kachepate ajaimek abangke thangnat akesung lapen kasiksak avepin pensi mesen pen sai angdeng pechunponlo. Labangso ajaimek along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Soil Conservation Prabhat Chandra Taro chetongdunlo. Lapen aluhi aman pen BJP West Karbi Anglong District Committee amaiphu Radip Ronghang, Duar Amla BJP Mondol amaiphu Khorsing Bey, Baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Ronghang atum chetongdun rinti. EM Prabhat Chandra Taro ahin pen telong kevek kachepate kebipon aputhak kethanpon atengke jasemet langroi akung kedo atum aphan labangso asai akenangsot athe barla vecheng apor ahut lang kethe pen hemrit ahormu kanahok pen tongsekot kachepajokdun thekji aphan akenangsot pusi thanponlo. Isi pen abang aning karong alam lo lake. Ladak kopi pusi telong kevek kachepate bipon nangkok ma pu alamthe abang apo helo. Neli Karbi Anglong Autonomous Council angkang kechengsi constituency 1 nong Duar Amla constituency ladak pen penang pen batai hini angdeng neli dak rat atum neliphan kili kelong nangpahaidunsi neliphan MAC lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM an angdeng an neliphan hirjume nangpiponlo. Lasi kedamtang apor an ta sitame dak Langpi Parai, Karbi Langpi Parai kedo ne homosti arat atum neli along vangvang, alanglitum Langpi kechehelatji aphan sitame telong nai. Lapen lang kethe ahut hormu horta chirim tong un-e, pale teng un-e, lahai aphan osomar atum aphan ba bi phak o lahai atum chirimji aphan sitame telong ke nangkok. La telong kave ajoinesi ne bipondet, ne phakpondet, ne vupondet, ba sok sang ta hingno laplo, pe ri ta chebosai un-edetlo. Konam tuni ke komane atum ta sarpi sarbura atum ta aduk dolo, lang kateroi ponsi penang an angdeng an apor lo aduk do, lang kimung pini ason do pusi neliphan lahai alam nangthan pachinilo. Lahai alam kamatha pen Karbi Anglong Autonomous Council pen lahai scheme dengde pusitame neli jongjong pen, neli ahin pen honorarium atangka pen punoi, ba neli ahin pen jongjong apoisa pen sitame penang an atelong ne dak Langpi Parai kedo arat atum aphan, neli homosti arat atum aphan neli pipon longlo. Lapen kejutsi Forest Department pen tame ihum atelong bang alanglitum konane kisis atelong, labangso atelong bang adet kejutlo pu amatsi, laso atelong ta nangli kamatha mesen sar ponmi pu amatsi neliphan nangpilo, lata vanpilonglo. Lapen flood control department atum pen tame telong humni puke kelong kelonglo, telong humni pusitame nelitum dak pilonglo. Dak Duar Amla homosti lapen Rongkhang homosti, Socheng homosti kedai arat atum aphan abang te telong abang kenangsot. Bikhekkoi Duar Amla homosti abangsi telong abang kenang abang ke kenangsotlo. Athema ladak abangsi pu Kharupindha tangho, Tharve Abi tangho, laso arlok anke Rongphelang pu pirthe anke kanglum athai dopik. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.